Assalamualaikum warahmatullah. Innalhamdulillah, semoga kita semua masih diberikan kesehatan yang afiat, dijaga oleh Allah dari segala mara bahaya, apalagi di zaman pandemi ini. Yang paling utama sih zaman pandemi ini kita turuti, patuhi, disiplin sama protokol kesehatan. Nah, apa pasal pagi-pagi ini Encang udah keluar pakai bawa pisau segala. Lo di pohon mau nangka, ada semriwing wangi-wangi nangka matang. Nah, kita ke sana deh yuk. Kita petik pagi ini. Moga-moga buahnya berkah, manis, kayak yang nonton, kayak yang ngomong. Ya, ke sana ya. Nah, ini pohonnya. Pohonnya kagak seberapa tinggi, kagak gede banget, tapi alhamdulillah buahnya berkah Bu kalau setiap musim. Nah, di rumah Encang masih ada kedengeran suara ayam, burung, dan lain-lain. Ayam bukan punya Encang, burung mah terbang-terbangan di kebun. Nah, langsung aja dah kita lihat nangkanya matang apa kagak. Udah semriwing banget pagi-pagi. Tuh. Ininya simpan lagi buat masukin atau kopi terus nangkanya masih banyak. Ini buahnya yang wanginya semriwing banget pagi-pagi. Kita longokin lagi ya, ada lagi kagak?